Ngolulu sasazongqolo endaba estudio 9 kuNdlunkulu SABC yakulen Park eGauteng naseziphambili. Ziyaqhuba inzame zokucoca nokuhlangula kwingcingi zasentshona koloni ezihlihlo kanobomi zimvula zakutshanje ezikhathwe imimoya. IBotswana ibeke kwikhaya lokugqibela eGaborone engumongameli kwelalizwe oba uFestus Mogae osoleke kwiveke ephelene eminyaka eyi-86. Shone lingenandaba sondelana into zikabawa ityeba ngiteketeke imbizi yale nhlwa yelali xa inje molweni ekhaya. Ziyaqhuba inzame zokucoca nokuhlangula kwingcingi zasentshona koloni ezihlithwe kanobomi zimvula zakutshanje ezikhathwe imimoya. Eminye imimpandla isavalelekile ngenxa yokutshabalala kwezakhiwo nezisekwe zingundoqo. Kusweleka abantu abali-11 kwintlekele yezi zaqhwithi kwadaleka umonakalo ongathethekiyo kwindalo. Ulawulo lwentlekele ephondweni bathi amaqela ezimo zikaxakeka amaxhaphetshu enceda amaxhoba ezimpuphuma okanye ngamawakawaka neendawo eziliqela ezisele zixhwalekile. Amakhaya amaninzi akhukulisekile ngelixa kubekho ukuqhawuka kobonelelo lombane namanzi. Imimandla efana neRossonville, iRobertson, iVostile neDidorens ithe yachaphazeleka ngamandla. Amagosa ezolawulo lwentlekele athi abonelela ngoncedo lokutya kwabo bachaphazelekileyo kwaye bakwinzame zokubuyisela amanzi. The main focus of emergency relief teams in the Western Cape following the floods today will be to provide food still to people that are affected in numerous areas across the province. Ukanti kunzima ukuba lufikelele uncedo kubahlali womasipala eLangenberg nanjengoko kungahambeki ezindleleni. Umbutho wemfesana iGift of the Givers uthi ukwazi ukubonelela ngoncedo ngenxa yoku. Some of them haven't been receiving aid since the floods have occurred 4 to 5 days as roads are not being accessible. This is going to be a huge humanitarian distribution coming in for the next 2 to 3 weeks. Abasemagunyeni ephondweni bathi sele ubuyiselwe umbane kwindawo ezithile. Bakwathi uza kuqalisa umsebenzi wokulungisa indlela ezonakeleyo. The reparations to approximately 80 roads that have been cut off, areas in Meyringspoort, Swartberg Pass, Bainskloof Pass and Mitchell's Pass are still cut off and have suffered heavy damage. Ndikhandile Mbanjwa weendaba ze-SABC eKapa. IBotswana ibeke kwikhaya lokugqibela eGaborone engumongameli kwelalizwe oba uFestus Mogae. Le nkokheli esweleke kwiveke ephele iminyaka engama-86 ikhunjulwe njengosoqoqosho ehloniphekile ekwayenye yenkokheli ezinefuthe kwilizwekazi i-Afrika. Amazwi ovelwano kokusweleka kwale nkokheli eyalawula eBotswana phakathi ko-1998 ukuya ku-2008 aphume embombozweni zehlabathi. IBotswana ibisithi ndlelantle kwayisakuba ngumongameli nenkokheli ehlonitshiweyo uFestus Mogae kwinkonzo yomngcwabo namhlanje. Le nkokheli ilishiya eli limagade ahlabayo kwiveki ephelileyo lineminyaka engama-86 ubudala. Ukanti le nkonzo ibizinyaswe luninzi olusemagunyeni nabo baphuma kumazwe ngamazwe kuquka nosekela mongameli weli uPaul Mashatile. Usapho lale nkokheli lumchaze njengotata obeluthanda usapho lwakhe kwaye echubekile engqondweni. It would be dishonest to say that sharing him or pieces of him was not without his challenges. But he endeavored wherever he could to attend school plays, parent-teacher meetings and family events. Usekela mongameli waseBotswana uthi le nkokheli ileleyo ibizingca ngobuAfrika bayo kwaye iziphethe ngesidima nentlonipho. He carried himself with restraint, with gratitude, with discipline, and with an enduring appreciation for the simple things in life. Amazwi ovelwano aye avakaliswa nasuka kumazwe ngamazwe encoma le nkokheli ngomsebenzi wayo. President Mogae was a unique person whose life was defined by humility, wisdom, integrity, and unwavering dedication to public service here in Botswana
uMogae uthe akuphuma kwisikhundla sakhe sobumongameli wasebenza kwiofisi zomsebenzi wamazwe ngamazwe kuquka nakwiqumrhu elijongene nokuguquka kwemozulu. He had a wealth of knowledge which was vast, precise and always applied with purpose. Uyakukhunjulwa njengenkokheli ebibeke ilizwe leAfrika phambili kwaye uhambo lwakhe alusayi kulibaleka. Kulindeleke ukuba usomashishini wasemntla-ntshona u-Oba Brown Mokhotsi avele phambi kwenkundla kamantyi yaseRhawutini ngoMvulo ngezityholo zokuphazamisana nengalo yomthetho. Oku kuzemva kokubanjwa kwakhe izolo. uMokhotsi ubanjwe ngokweyamene nesiganeko apho kwatyholwa ngokuba lo kaMokhotsi waphantse wabulawa ngoNovemba kunyaka ophelileyo. uMokhotsi watyhola ngelithi kukho umntu owazama ukumbulala. Kungoku nje utyhola ngokuzipheka ngokwakhe ezo siganeko. Lokuqala olwenziwa nguBrown Mokhotsi walenza kunye nejelo lendaba leSABC. Odlwano-ndlebe lwalusemva kwenkomfa kunye namajelo endaba eyabanjwa nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ngoJulayi wenyaka ophelileyo, esoyamanisa lo kaMokhotsi kunye nomphathiswa kwinkonzo yesipolisa obekwe kwikhefu uMnumzana Senzo Mchunu. Emva kokuba kudlule inyanga ezine, uMokhotsi watyhola ngokuba kukho umntu owazama ukumdubula eVosloorus kwiphondo laseGauteng. Kungoku nje uMokhotsi utyholwa ngokupheka ngokwakhe esi siganeko. Uye wabanjwa izolo emva kokuba evele phambi kwekomishoni kaMadlanga. The case emanates from the alleged staging of an attempted assassination on the suspect's life in Vosloorus. Preliminary investigations have revealed that the firearm used in the commission of the crime has also been linked to other serious and violent crimes, including cases of murder and attempted murder. The suspect is expected to appear before the Johannesburg Magistrate Court on Monday, the 18th of May. likaMokhotsi lithi baza kuthi thacu ubungqina bakhe enkundleni ngoMvulo ukubonisa inkundla ukuba ngokwenene uMokhotsi akanatyala. I confirm that there are very serious allegations that have been leveled against him, but upon consultation with him, he has confirmed that he will plead his innocence, and he denies all those particular allegations, and he maintains that that particular case that he opened with the Vosloorus police station is a legit case, and that will be properly articulated in court. Umnumzana Brown Mokhotsi usaphandwa nalibutho lokhetshe. Ukombo kwemigodi ngongekho mthethweni koyanyaniswa abasebenzi bakamasipala eMama kuBlock 7 kumnda wephondo eGauteng nelasemntla-ntshona kuqhuba ngaphandle kokuthibazeka. Abahlali bathi izikhalazo zabo kwaba kwantsasana kunye neenkokheli zemveli, umasipala waseMadibeng kwakunye namasebe karhulumente ziwele kwindlebe ezibuthundu nangona kwenziwa izithembiso zamaphulo obambiswana amapolisa kwisithuba esingaphaya kwenyanga egqithileyo. Ukumbiwa kwale ndawo kuhlaliswe libhojozi umphakathi waseMakawu eNorthwest njengoba uthi usuzame konke okusemandleni ukuxhumana neziphathimandla, kodwa konke lokhu kufana nokuthi bathela amanzi emhlane wedada. Esinye isakhamuzi sesikhulile sithi sekuyaphoqa ukuthi sithathe imali yaso yempesheni silungise le ndlu. Indlu yethu iyawa ngenxa yendonga ezinentanda. Kuye kunyanzeleke ukuba ndilungise rhoqo ngonyaka. Omunye wabaholi endaweni uthi lokhu kuyakhathaza njengoba sebethathe lezi inkinga abayihambisa kubaholi, kodwa usizo. We have illegal mining, but sinemigodi engekho mthethweni kule ndawo, kodwa ayingobombi mgodini abangekho mthethweni abeza kule ndawo ngamagosa kamasipala athi afike kwayixesha selilide kunjalo. Isisakhamuzi sikhala nangokuthi njengoba lamanzi engcolile nje ayingozi kakhulu einganeni eziza lapha kule ndawo zizofuna ithelo ngoba le ngane igcina ibhukuda kuwo lamanzi angcolile. Bana bakambatla baswima uzibonela lemingxuma inamanzi angahlambulukanga kwaye abantwana basebungozini bomthuliseka kule ndawo. iSABC luzamile ukuxhumana nomasipala ngalolu daba. Okhulumela lo masipala uthi lolu daba lidinga umnyango wezamagugu ambiwayo kanye namaphoyisa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni zeSABC ngibika ngiseMakawu eNorthwest.
sihlabele mgama nendaba zethu. I-IFP ibhengeze umnumzana Mlungisi Mabaso lilungu lekomiti kasodolophu kwezokuhlaliswa koluntu eGauteng njengomgqatso owayo kwisikhundla sikasodolophu eGauteng. Ezi sibhekezo senziwe eSoweto apho kulindeleke ukuba amaqela amaninzi alwele lesi sikhundla kunyulo lorhulumente basemakhaya ngoNovemba. Umongameli weliqela uVelenkosi Hlabisa uthi isixeko saseGauteng siphuluke nokuqiqaba kwaso kodwa i-IFP inethemba lokuvusela isixeko kugqatso luzayo. Uthi uMabaso ukhethwe ngobunono kwesikhundla. The person we are going to unveil today has been identified over a long period and has been observed since last year. uMabaso usiqeqeshwele isikhundla kwaye ukulungele ukujamela nemingeni kamasipala oMbaxa. uHlabisa ubale indlela uMabaso asanda kulungisa ngayo ingxaki yombane eDiepsloot. During the violent protest in Diepkloof, the community of Diepkloof said they won't listen to any other one except the IFP MMC who can resolve their electricity crisis. uMabaso ubhengeze isicwangciso kokuqula izinto phakathi kwezinto ezinkqeza phambili kukuzinzisa uqoqosho olugungqayo kwesixeko seGolide. Must once again become a city where people are proud to live in. The IFP will restore the culture of service, discipline and excellence in local government. Usihlalo wephondo uBongani Dlamini uthi unike isigqibo sokutyumba uMabaso nangona kukho amahe ukuba uDlamini noMabaso bajongene ngezikhono zamehlo ngenxa yendlela eqhuba ngayo iqela kwiphondo nakuzwelonke. We are not going to tolerate spoilers. We are rallying behind one leader. Lo mbutho ulungisela abantu abazawugaya inkxaso phambi konyulo luzayo lorhulumente basemakhaya nangona uqhuba umlonga phakathi. Zinxunguphela intsapho zabafundi ababini baka-Grade R abasweleke emva kokutsha kwesithuthi ebebekuso kwaMasimolo eLimpopo ngolwesithathu. Abafundi abasixhenxe nabo abebekhwele kwesi sithuthi bangeniswe esibhedlele beyonyangelwa amanxeba okutsha. Umqhubi neminyaka engama-44 ubanjiwe ngezityholo zokuzama ukubulala kunye nokuphula umthetho wezendlela i-Road Traffic Act emva kokufunyaniswa ukuba esi sithuthi besigcwele ngaphezu komlinganiselo ngelixa kusehla lengozi. Na ababini abaneminyaka emithandathu uRhodiso Moruthunyane noLethu Kuthula Fankomo baphulukene nobomi babo ngophanyazo ngolwesithathu. Esisibini kunye nababefunda nabo bebesendleleni esuka kwisikolo samabanga aphantsi iManyetha ngeteksi kwilali ekufutshane. Isithuthi sitshe sanqonqa ngelixa sigodusa aba bafundi. Abafundi abasixhenxe bafumene amanxeba okutsha baze babalekiselwa esibhedlele ngelishwa ke uRhodiso noLethu Kuthula baswelekele kuloo ndawo yexhwayelo. Kunzima kakhulu kwaye asikwazi ukwamkela ukuba uswelekile. Siyazi ukubana uThixo uthandile kwaye siyamkela intando kaThixo. Kubuhlungu kodwa besifuna ukuba akhule aphumelele. Ebesaqala ukuya esikolweni. Uthini? Abafundi batshe abafaniseka iziphathamandla zenze uvavanyo lwencindi yofuzo ukuqinisekisa ukuba bangobani. She was a child of good character. She was very obedient at home and at school. She was performing well. Like parents were still expecting much from him. But unfortunately, the sad story happened on a Wednesday in the afternoon. Xa kungoku umqhubi wesithuthi uqamele ngenqindi ngapha kwezitshixo kwaye sele evelile ukuyokubulisa kwinkundla kaMantyi yaseNebo. Ujamelene namatyala okuzama ukubulala kwanokuphula umthetho wezendlela i-Road Traffic Act. Uza kuphinda avele enkundleni ngolwesibini walevekizayo. Bufikile ubusika kwa uninzi lwabantu lulayita ishushubisi. eMidvale eGauteng kukho indawo engazange yanawo umbane. Kudlule izizukulwana abahlali baseMamelo bexhomekeke kwiparafini, irhasi okanye inkuni ukubasa ukuze bafumane ukufudumala. Ibe incindi yekhanda nangakumbi le meko emva kofunqomandla wamaxabiso eparafini nerhasi. Umasipala eMidvale uqale uba phantsi kolawulo lwe-DA kwiminyaka yo-2000. Le ndawo ke yaziwa njengendawo engumzekelo worhulumente ongenachaphaza.
Kodwa akukho tshintsho lungako kubahlali bakwa Ward 1 eMamelo. Akukho zindlu zisemgangathweni, indlela okanye ke izikolo. Ukanti ezintambo zombane uzibona zijinga kokulahlekisa nje nanjengoko kungazange kwabakho mbane apha. The power lines that you're seeing here, they are actually going to Secunda. Emamelo yakhiwa kwiminyaka yo-1970. Ukususela ngoko iintsapho zixhomekeke kwiinkuni, iparafina negesi ukuzifudumeza. Kodwa ngoku uninzi luyakhala apha luthi noko le meko ityabula ezipokothweni. We are struggling because if you want to cook, you have to fill up the gas bottle, There's no electricity. If it is we have electricity, something will be at least better. The other day I went to get gas at one of the shops here and there was no gas. And one of the shop owners was telling me that this thing has become too expensive for them to even buy. We've got a new development there on top in the entrance, but it's incomplete. Nali eliphulo lwezindlu abahlali abakhala ngalo nekumele ukuba basuswe baziswe kulo ngumasipala. Sibona imigaqo namanxiwa acandiweyo iitephu kodwa qi izindlu. There was an issue of a servitude, a right of way, that would be able to accommodate the bulk sewer line that runs through the property of the farmer. So the good news is that a bigger servitude has been bought by the municipality in 2025. So we have finalized, we have paid the farmer, and we are therefore looking at a contractor being appointed by the Department of Housing in the province by around November to start constructing the top structures. We've got the electricity, something will be better for us in our houses, you see, as long as you're waiting for the houses, because they are promises, these empty promises to us about this new development. Nomvuyo Ntanjana kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Ukuzimisela kwecandelo labo cala ukujabalalisa izindlu zangasese eziyimingxunye ezikolweni eMpuma Koloni kuyaqhubha. Esamva nje isikolo ukuqhamula kwiphulo le-We Solve 4 Times ibambisene ne-Old Mutual Insure yibabheke primary lisikisiki. Injongo ukuphelisa nya izindlu zangasese ezinobungozi kwizikole ezingaphe kwamakhulu azibhozo eMpuma Koloni kumiliselwe ezisemgangathweni. Isikolo samabanga aphansi ibabheke kuleli yaseJambeni samkele izindlu zangasese ezingumgangatho ophezulu. Ezi zindlu zangasese zibuyisela isidima kubafundisi nsapho nakubantwana nanjengoko bekunzima xa kufuneka bezithumile. Cela umphakathi uze ezikolweni zasemakhaya bazozibonela inhlupheko nesidima esilahlekayo ebazalini nabantwana mabazikhulula emahlathini ba experience lo sizi abantwana abazali abalifaceayo ezikolweni. Abafundisi nsapho, abazali nabantwana bathi ngoku lifezekisiwe iphupha labo lemihla ngemihla. Nwabe kakhulu ngoba sifumane ezi toilets because abantwana bethu ngosiza bashona baba e-toilet ba safe. Bekuye kuthi xa beye toilet ufumanisa ba more special abakwa grade R. Miss befuneka ebalandele ayobajonga. I-toilet bezinazo bezigcwele zingakho right malunga nabantwana abancinane kangaka. Siyabulela kakhulu kwinkampani ezosipha i-toilet. Ukusebenzisana phakathi kwarhulumente neenkampani zabucala kuqhatyelwe izandla. Kwezinye inkampani sincedise ukubulala ezi zikolo zi-811 zishota nge-abortion facilities apha eMpuma Kapa. Ilindle lizawuguqulwa lisetyenziswe njengemanyolo kwenziwe namalahle azokwazi ukuba ancedise kuveliseni umlilo. The solids will be dried, raked and turned into fertilizer, and then we're going to bring an incinerator here so that you can then incinerate it and create eco-char that you can use for cooking and heating. Iinkampani zabucala zithembise ngokuba zizawuqhubeka zitsala amanzi ngaphansi komhlaba khona kuze kubekho ugutyulo kwizikolo zasezilalini ingakumbi ezo zinengxaki yezindlu zangasese. Inkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eJambeni lusikisiki. Icandelo leteksi KwaZulu-Natal lizibandakanye nophulo lokulwa indlala. Umfela ndawonye weteksi Sandako KwaZulu-Natal utyikitye isivumelwano sentsebenziswano nenkampani evelisa ukutya kwiphulo lokuthengisa ukutya okufikelelekayo kwiirenki zeteksi kweli phondo. Eli phulo liza njengoko ukonyuka kwamaxabiso okutya nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho imingeni ephambili echaphazela uluntu kweli.
I-South African National Taxi Council isayine isivumelwano nomkhiqizo wokudla emzamweni wokulwa nendlala esifundazweni. Kuzoba nezindawo ezidayisa lokudla emarenki amatekisi ezindaweni ezahlukene KwaZulu-Natal. Abagibeli nemiphakathi yakhelene namarenki izokwazi ukuthenga ukudla okungadingi ukuphekwa futhi okungabizi okuhlanganisa iphalishi, amasobho kanye nesoya. Usoseshini uqinisekisile ukuthi lemkhiqizo ihloliwe ukuthi inempilo futhi angeke ibize. ISANTACO ithi lesi sinyathelo sihlose futhi ukuqinisa umnotho ezindaweni zasemalokishini nasezindaweni zasemakhaya. Nomama basema-taxi rank abadayisayo esizothi-ke konke lokudla sifisa ukuthi bakudayise ema-taxi rank. Ofuna icontainer kuzoba kuyena ukuthi ufuna icontainer, abafuna ukudayisa njengoba bedayisa njena bazoqhubeka bathenga ukudla ngemali echip. Lokho kusho ukuthi njengoba bezokuthenga ngemali echip-ke nomuntu ozokudla uzokuthola ngemali echip. Enye into esibuke iyithuba kunabantu abaningi abasha abangasebenzi. Lesi sinyathelo siza ngesikhathi lapho imindeni eminingi ihluleka ukuthenga ukudla okunomsoco. Ngokusho kwe-Statistics South Africa, ukukhuphuka kokudla kanye nokuntuleka kwemisebenzi kuyaqhubeka nokubeka ingcindezi emindenini eminingi. Kanti ikhombisa ukuthi izigidi zabantu baseNingizimu Afrika zibhekene nendlala. IKwaZulu-Natal ingenye yezifundazwe ezibhekene nobumpofu kanye nokuntuleka kwemisebenzi, ikakhulukazi emphakathini yasemakhaya kanye neyasemalokishini. While we founded this company, I've been in food manufacturing for years, working at the highest level, and we saw the prices that we were manufacturing for, what the price on the shelf, and the millions of people starving, up to 8 million people a day. So that's why we started this business. I know that Santaco moves around 12 to 15 million people a day, so if we can reach more people and help more, well, that's why we're here. ISANTACO ithi lolu hlelo kulindeleke ukuthi lisatshalaliswe kuwo wonke amarenki eNingizimu Afrika. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kakade besingena kuphothula kungekasengwa ezangomso zingesizulu makube Xhosa behele.